Adonai Elohim Borog no bini Yagbay takha Jeng sasa Bini ko sokhe Adong no kaito Rangarkha Nukhong ketai Jeng dena bagai Kaito Susu Jelano nugai Suprayong bini Logi sos namkha Berino naithok snai bini logi songbai malai re rekha Kai tor chalano kejang klayan bini logi songbai kayan rekha Subrayung kaito borong no hamjang mahai Samri kita logi song no